Bizlerdiń bankte, mısalı, jumıssızlarǵa jeńillestirilgen kredit bar da. Mısalı, jańaǵı fizicheskiy bolsa 5 millionlıq, 17 millionlıq, 50 millionlıq kreditlerimiz bar da. Eger erkek adam bolsa 25 procent, áyel adam bolsa 23 procent ta. Áyellerge 2 procent arzanlastırılǵan. Jańaǵıday firmańız bolatın bolsa, firmaǵa 20 procent, eger firmanıń baslıǵı áyel adam bolatın bolsa, 18 procent ta. 100 millionǵa deyin без залог, 100 millionnıń joqarısına залог penen shıǵadı da, maksimalnıy 300 millionǵa shekem beriledi. Áyel adam bolsa 18 payız beriledi. 6 jılǵa deyin. Sóytip, bul jerde 17 millionlıq kreditte kepil menen, kepil yamasa sugorta menen shıǵadı da, biraq 50 millionlıq kreditte tek jańa kepil menen shıǵadı. Oǵan sugorta, basqa ne alınbaydı. Jańaǵı firmaǵa beriletin kreditlerde tek 100 million somǵa shekem без залог shıǵadı da, jańaǵıday залог, kepil esap shıqpaydı, tek firmanıń ózi bolsa boldı, firmanıń 100 million. Biraq 100 millionnıń ústindegisine залог qoyılıw kerek boladı. Soraw bar ǵoy. Aha. Endi firma ashajaq bolsaq ne qılamız? Otıra ma? Endi firma ashajaq bolsaq, oǵan kredit bere alasız ba? Bizlerde Agrobanktiń ózinde endi ashılǵan firmalarǵa berilmeydi da. Mına, mısalı, prezidenttiń qararı, mına 312-sanlı bar da, prezidenttiń qararı. Sol boyınsha keminde bir jıl islep turǵan bolıw kerek ta. Keminde, mısalı, búgin 2025-jıl aprel bolsa, 2024-tiń aprelinen baslap keminde islep turǵan firma bolıw kerek. Solarǵa beriledi da. Jáne sorawlarıńız bolsa, berseńiz, túsindirip beremiz. Jumıssız, biraq sırtta júrgen adamlarǵa qalay? Jumıssız ózi bolıw kerek, ózi bolmasa kredit shıǵara almaydı. Ya, ulıwma da, biraq keyin ol kreditti alıp, mısalǵa, sırtqa jumıs islewge ketip qalsa. Sırtqa jumıs islewge ketip qalsa, mısalı, ne qılmay ma oǵan? Hesh qanday nesi joq pa? Yoq, eger kreditin waqtında tólep tursa, yamasa usı jaqta tóleytin adam bolsa, tólep tura beredi da. Eger jańaǵı MIBqa ótip ketse, sırtqa shıǵıwǵa sheklew qoyıladı da, keyin sırtqa shıǵa almay qaladı, yamasa sırttan kelse, qaytadan shıǵa almay qaladı da. Biraq ala beredi, mısalı, Qazaqstan, Rossiya barıp jumıs islep kelip, barıp kelip júrgen adamlar. Awa, usı jaqta, mısalı, sol Nókis rayonınıń adresinde jumıssız bolıw kerek ta. Ózin ózi bántlew kerek keyin. Kepil boladı, sol bolmasa, jańa kepiller tólep turadı, sonday da. Jáne.